Add astra. Add astra. Add astra. Watch and learn. These old bones have still got it. Traveler, Paimon. Kanich! Fancy meeting you here. We've actually been looking for you.
I'll get straight to the point. I hear you accepted a proposal from Elder Trinidad. Oh, the, Turnfire Knight, you mean. You were still his first choice. It's just... Oh, jeez. It's not what it looks like, promise. Chill, it's cool. I only mention it because there's something you should know, and I suspect Elder Trinidad hasn't been completely forthcoming with you. His true intention is to resolve the Mountain King problem once and for all. Once and for all? You mean this'll be the last Turnfire Knight ever? That's right. He wants to use you to send the Mountain King to the Night Kingdom. To the Night Kingdom? You mean... To his death. Whoa, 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 are you serious right now? You shouldn't go blurting out accusations like that. It could get you in trouble. Too blunt? Okay. I'll phrase it more gently. There is potentially a possibility that Elder Trinidad may be hoping that during the course of the ceremony, you kill the Mountain King dead. But that's ridiculous. He told us the Mountain King is a living symbol of your tribe's glory. And that glory comes at a price. Oh, that's right. The Mountain King is a living symbol of our glory, but even this glory comes at a price. Ah, yes, and Nana wasn't the first. Mm-hmm. She likely won't be the last to lose her life either. Still, is killing the Mountain King really the only way? It seems so extreme. The Mountain King is a unique case when it comes to abyssal contamination. It's eaten away at him for so long that it has consumed him entirely, and the damage is irreversible. That evil power has both driven him insane and kept him alive over the centuries. So to look at it one way, once it's completely purged from his body, the Mountain King will finally be able to rest in peace. In past ceremonies, we've only purged around half of the abyssal power. This was to strike a balance, to keep him alive, but also keep him asleep. Trinidad didn't say anything about how much power he wanted us to purge, but he did say there were some more details to go over before the ceremony. Then it sounds like you'll know for sure soon enough. If he really asks us to kill the Mountain King, what should we do? I know this must come as quite a shock, so I suggest you act like you didn't hear anything for now. But would you have time to visit the chief after your meeting with Elder Trinidad? I'd like to make a deal with you. What kind of deal? One that comes at a very reasonable price. I'm sure you have plenty of other questions, but we can talk more later. Good. See you soon. Ah, mighty Outlanders, you have returned. Did you have a good rest? It was, pretty good, yeah. Glad to hear it. Things are progressing very smoothly on my end. Many of the elders have heard of your heroic deeds, including the chief. They all speak very favorably of you. There are still those who insist that the ceremony should be performed by the bearer of the Malipo name. But they're just stuck in the past. We need to move with the times. Plus, Kanish doesn't want to do it anyway. Exactly. So now, it's time for us to discuss the finer details of the ceremony. We covered the firelighting part of the proceedings yesterday. The next part is the purification of the Mountain King.
It's quite simple. You just need to use the sacred flame. We've done it plenty of times before, and it's always very routine. I'm sure you won't have any problems. One point I'd like to stress, though, is that you need to burn away as much of the abyssal energy as you possibly can. The more we dispel, the longer the Mountain King will remain asleep. Asleep, huh? Precisely. In previous years, the Flame Bearer has often been unable to dispel a sufficient amount of abyssal energy. That's the only reason why we have to perform the ceremony on a regular basis. But I understand that you have a lot of experience fighting against the Abyss. And you seemed to wield the sacred flame quite effortlessly yesterday. With your help, I'm optimistic that this time we can dispel all the remaining abyssal energy from the Mountain King's body, freeing us from this ever-looming threat for many years to come. Traveler? So this doesn't faze you at all, huh? You clearly have a lot of confidence in yourself. That's really all you need to know. The ceremony is in 3 days. I'll come and fetch you when we're ready. In the meantime, feel free to look around our settlement. It would mean a lot to the elders if you got to know some of our people. And if you wouldn't mind helping them out with a few errands here and there, that would be even better. So now we have extra errands to run? Maybe we should add a little extra to the price. Just a humble suggestion, that's all. It will help you gain the respect of our people. And as a mighty hero, I truly believe that's what you deserve. I'll be sticking around over the next few days, so if you have any questions, you know where to find me. Seems like Kanich was right. We should go meet up with him right away. Ah, you're here. Kanich, Elder Trinidad said that. I can tell. It's written on your faces. Is that the Traveler and Paimon? Forgive me for not being there to welcome you on your arrival. That should have been my duty as chief. Hello, Chief Waina. I only heard the news from Trinidad yesterday, so I asked Kanich to invite you over for a quick chat. I believe Kanich has already filled you in, so I'll get straight to the point. Firstly, I fully endorse your appointment as flame bearers for the upcoming Turnfire Night. However, I would like to request that you take steps to ensure the Mountain King's safety. Every child of our tribe grows up hearing the tales of our heroes, from Yupanqui the Firebringer to Burkina and the Mountain King who fought against the Abyss. This is our history and our heritage, the source of our pride and the center of our faith. To kill the Mountain King would be to destroy our spirit. I would never be able to face our ancestors in the Night Kingdom. Nana's death was a great tragedy, and I do not blame Trinidad for the actions he has taken. Nevertheless, I cannot allow any harm to come to the Mountain King. The very roots of our identity are at stake. My honored guests, please give this matter your serious consideration. Perhaps there is. But despite all our attempts to contain the situation over the years, we've not found it. Right now, I should like to hear where you stand on this matter. Though I sense that your mind is not yet made up,
I'm still comforted by your words. There are 3 days left before the ceremony. I hope they will bring you clarity. So, Kanich, earlier you were saying that... Let's walk and talk. I'll show you around the tribe. That works too. Paimon needs to get some air after this. Kanich, Paimon finally understands why you turned Trinidad down. You knew what he was planning, didn't you? That's why you didn't want to be the flame bearer this time, because it's a double-edged sword. The whole Mora thing was just a sneaky excuse. Double-edged sword is right. But my response wasn't merely an excuse. To solve this exceptional problem, an exceptional price must be paid. I'm working on it. Really? Well, come on then, let's hear it. In a moment. Didn't you have a question you were about to ask me? Oh, yeah. What was it again? Oh, right. We need to talk about how he's completely unhinged. I agree that he has a problem. He needs disciplining. So, I hired him a teacher. You got him a teacher? Oh, Paimon would love to see him get scolded for bad behavior. Anyway, moving on. When we ran into a How, he said you two were investigating some abyss thing together. Is that related to the whole Mountain King situation? Yes, that's the angle I've been working on. I'm a Saurian hunter, but I occasionally hunt the abyss too. One time, I was pursuing some purple demonic dogs when I accidentally entered a hidden space. I did some research after the fact. Apparently, they're known as beastly rifts, and there are many of them of all different sizes. That's where those purple dogs were coming from. So, if we can locate one of these beastly rifts, clear the monsters out, and move the Mountain King inside, he'd be able to continue living, but without posing a threat to the tribe. whoa, that sounds kinda crazy. Would it really work? It's not without its risks, of course. There's a lot of unknowns in the equation. For instance, for all we know, a prolonged period inside the rift could make the Mountain King's condition worse. Still, we desperately need something like this, even just as a temporary measure. You've seen the conflict the issue is causing in our tribe for yourselves, and believe me, it's been a long time coming. The chief is adamant about keeping the Mountain King alive, whatever happens. Paimon can understand. It's less about the Mountain King and more about preserving your culture and heritage. Yes, but on the flip side, you've got people like Elder Trinidad, who is more concerned about protecting the people he cares about, now and into the future. And he has every right to take that view. It's one thing to try and preserve the last remnants of a glorious past, but making your kin pay the price for it? No one can seriously tell them that's a fair trade. You're right. There's no easy answers here. Let's leave that to one side for a moment and assume we go with your plan. How do you actually intend to find one of these beastly rifts? Because at least in our experience, the dogs open the rifts when they want to attack us, not the other way around. I think I know a way.
You have any better ideas? Not at the moment, but it just feels like using the power of the Abyss for our own ends isn't gonna end well. After all, the Abyss is what turned the Mountain King into a monster in the first place. People are gonna think you've lost your marbles. If it doesn't end well, then that's the price we pay. Everything in the world comes at a price. Even when Yupanqui the Firebringer stole the Turnfire, it cost him dearly. The Mountain King's erratic outbursts have brought tensions within the tribe to a boiling point. Unless this gets resolved quickly, everyone will be stuck in a stalemate. All right, so what's this deal you wanted to make with us? We're hardly experts on exploiting abyssal power. All I need you to do is keep people away from me. I'm getting harassed on a daily basis by people trying to convince me to be the flame bearer. I can't afford to waste all my energy dealing with them. If you help me out, there'll be a gift for you in return. Ooh, what kind of gift? Something well worth your while, I'd say. Just keep doing what you've been doing. Ingratiate yourself with the tribespeople, so everyone comes to terms with the fact that we have a new flame bearer. That way I won't have an endless stream of people coming to beg me to join the ceremony, and I can focus on finding a way to summon the beastly rift. Then, when the day of the ceremony comes, we'll move the Mountain King into his new home. Still sounds pretty crazy. Even for a daredevil like you, that's dangerous. And even if it works, what if neither Chief Wyna nor Elder Trinidad are happy with it? Have you thought about what you'd do then? At least the two of them would finally be on the same side of the issue, leaving only me on the opposing side. The tribe needs leaders like them far more than a Saurian hunter for hire like me. Can I take that to mean we have a deal? For sure. And who knows? Maybe we'll come up with an even better solution to all of this in the next couple of days. Great. Well, for the next couple of days, please spend some time among the tribe and lend a hand wherever you can. I'm sure everyone will be swept off their feet when they meet our new flame bearer. Good luck to us both. The whole world shares the bounty of the skies, the rain and clouds that grace the earth beneath. The moon was never meant to be a foreign realm. Okay, task for the day. Meet the tribespeople and take some heat off of Kenichi's back. Oni, how can you call the Mountain King a monster? Because he hurt a lot of people. And look what happened to Nana. But it wasn't on purpose. The Mountain King is sick, that's all. He's been hurt by the Abyss. That's true. But the fact remains that he's now a threat to all of us. How can you be so harsh to someone who's sick? If you don't take back what you just said, I don't know if we can carry on being friends. Toba, Kuni, what's wrong? Pony's saying nasty things about the Mountain King. It's not right. He's our hero. Once upon a time, maybe. But not anymore.
Yesterday, maybe, but not anymore. Toba? Fine. I guess my dad is right. Things change, and you just have to accept it and move forward. As of today, our friendship is over. There's no going back. Oh, come on, cut it out, you two. We have some great news to tell you. The Traveler is gonna be the flame bearer for the next Turnfire night. He's gonna do a beautiful ceremony and cure the Mountain King's illness for good. What? Really?
So that's what my dad wanted to talk to you about? To be fair, from what we saw the other day, you are pretty good at climbing cliffs. Probably just as good as Kanich. Wait, speaking of Kanich, where even is that guy? Oh yeah, good question. Is he not coming to the ceremony anymore? We can get him to come, but if he catches you two fighting again, he won't be happy. He'll be sure to give you both a piece of his mind. No, we can't let that happen. I've never even spoken to him before. I can't afford to make such a bad first impression. I didn't mean to argue with Toba. All I said was that the Mountain King has done some pretty bad things. He was the one who turned it into a fight. Yeah, if you weren't friends, there's no way Toba would have come to look for the baby Saurians with you. All right. Well, because it's the Traveler and Paimon and Kanich, I'm sorry, Toba. I'm sorry for all the mean things I said about the Mountain King. Dad just really misses Nana, and I was really upset that she's gone, too. Huh? Oh. I shouldn't have spoken to you the way I did either. It wasn't very nice of me. For the Traveler and Paimon, Kanich, and for Nana. I'm sorry too, Huni. That's more like it. Now you're best friends again! Guess so. Toba, if I ever say something mean about the Mountain King in the future, I'll make sure I say it to someone else, and not you. I'd better go buy some colored cloth for my dad now. He needs it for Turnfire Night. Let's play again some other time. See you, Toba. See you, Traveler and Paimon. Okay. I'll head home as well then. See you next time. Okay, take care, you two. Even though they said they're sorry, it looks like their friendship isn't as strong as it was before. Let's just hope we can solve this once and for all. Come on, let's move on. Mathematics is the foundation of all things. If you're interested, I can teach you some arithmetic. Huh? What's going on over there? Hey there! What's happening here? A rehearsal for the Turnfire Night dance. Oh, there's a dance involved? Paimon wants to learn too! You don't know it? Ah, I guess you're not from these parts, huh? It's rare to see a new face around the tribe these days. I thought everyone would be keeping away. Why do you say that? Because of the Turnfire Night, of course. The Mountain King could wake up at any time. That's why we're holding an emergency ceremony. This isn't one of those fun and games festivals. For outsiders, it might even be a little dangerous. Well, did you know that the Flame Bearer this time is actually gonna be an outsider? Oh, I did hear about that. It's a first for sure. I would have loved to meet them in person. What? Oh, it's you? Man, oh man. Well, this is a nice surprise. It's funny. I was just thinking that I'll probably miss out on meeting the new Flamebearer since I'm not taking part this time around. Then suddenly, there you are. Must be my lucky day. You're not taking part in the Turnfire Night? How come? You're not an outsider too, are you? You must be joking. Watch this.
Not bad, right? Yeah, I'm considered one of the better looking guys who dances beneath the pillars of the sacred flame. Been doing it a few years. Always gets the ladies out to watch. Oh, very impressive. So why'd you quit? Well, I feel like the whole Mountain King situation is getting more and more precarious. It's just not safe here anymore. One of our elders' Saurian companions even lost her life not long ago. The question is, what are we going to do about this in the long term? But our leaders don't have any answers for us. They're probably too busy fighting about it amongst themselves. The way things are going, it's only a matter of time before it gets violent. So I figured, you know what? Now's as good a time as any to get away for a little while. Go do some exploring. You look a little disappointed. Disappointed? Nah, it's a great opportunity to go see the world. As every male scion of the canopy knows, wherever you are and wherever you go, the only way is forwards. We take pride in that. I won't forget my roots. I managed to get in touch with the Saurian Relics Association. They gave me a simple test. Find a decent quality relic, and they'll make me a member. What's the Saurian Relics Association? You've never heard of it? It's a group of amateur history enthusiasts who do research on the ancient Saurian era. They're all about collecting relics and remnants from that age. Speaking of which, the guy who was Flamebearer before you, I've heard that his Saurian buddy comes from that time. A how? A how's a relic from an ancient Saurian civilization? Oh, yeah, him. So you know those two already, huh? Then, do you know how they met? It was deep inside some mysterious ruin, and they signed a contract there. The association folks say that the kind of contract usually comes with a huge hidden cost. Really? That sounds ominous. Who knows? But if it's true, Kinich can probably handle it. He knows what he's doing with weighing up contracts and costs and stuff. I doubt he'd make a contract that doesn't benefit him. Strangely enough, I actually happened upon a strange mural a while back, and it looked to me like it was depicting a Saurian and a human involved in some kind of Saurian-era contract ritual. Oh, does that count as a relic then? You bet it does. I was all ready to go take a picture of it and use that as my entry ticket to the association. But after all the abyssal activity recently, I heard that area's been overrun by monsters. The best laid plans, huh? I'll just have to wait and see if things improve. Or... you look like you know your way around a fight. I don't suppose there's any chance you'd be able to help? If all you need to get is a picture, that should be pretty achievable, right? The Traveler deals with monsters all the time. It's a piece of cake. Wait, you're seriously gonna help me out? Come on, it's no big deal. Compared to some of the things we've been roped into before, this is nothing. Pyro Archon above, you two have hearts of gold, you know that? You're the kind of people who could dive into the Turnfire deep in the bowels of the Night Kingdom, and it wouldn't burn a single hair off your head. Of course it is. All right, come with me. I'll show you the way. Watch your footing. And the sky, too, while we're at it. Shares the bounty of the skies, the rain and clouds that grace the earth beneath. The moon was never meant to be a foreign realm.
There it is. It's inside these ruins. As you can see, the place is crawling with monsters. Alrighty then. Stay back and take cover, Tiago. This could get dangerous. We'll take care of him. Great minds think alike. I'm not about to cramp your style. By royal decree! Without further ado, lofty wisdom will show us the way! Smite to dust! That should be the last of them. It's a good thing Tiago had the sense to stay in his hiding place, or things could have gotten really hairy for him. Hey, look! That's gotta be it, right? Definitely looks like a mural. True. Now that you mention it, most ancient murals take up a whole huge wall. This looks more like someone with a paintbrush got bored and started doodling. It does match the story he told us, though. There's a Saurian and a human. So, is that supposed to be what an ancient contract ritual looked like? Whatever. We're not here to decipher it. Just photograph it. That's a wrap. Let's take it back to Tiago. You've been robbed? Oh, Ponche. And I thought my luck was bad. Oh, I put blood, sweat, and tears into that, and now I've got nothing to show for it. Some gap-toothed goon stole it from me. Tiago, is this the picture you were looking for? Let me take a look. Yep, that's the one. Pyro Archon above, you two are superhumans. Hey, Ponche, come and say hi to these guys. They're gonna be the new flame bearers, and they're tough as nails. Wait, are you the Traveler and Paimon? Huh? You already know each other? I don't think so. My nephew Toba's been telling everyone about you. He says you're crazy strong, super friendly, that you helped him out, and that you're gonna be our flame bearers this Turnfire night. Oh, so you're Toba's uncle. Great to meet you, sir. Sounds like we managed to make a bit of a name for ourselves. Toba's not wrong, my friend. These two are honestly some of the nicest, most genuine people I've ever met. Everyone speaks incredibly highly of them. Seriously, if you're comfortable telling them about what happened, I guarantee you they'll sort it out in no time. Really? All I want is to get the fruits of my labor back.
Allow me to explain. Ponche is a well-known scholar within our tribe, author of the widely acclaimed book Yupanqui's Turnfire. Unfortunately, the book was stolen by a treasure hoarder a few hours ago. I spent years of my life researching that book. I visited every last ruin, interviewed every descendant of every hero in our history. On the word Malipo alone, I covered at least 5 different interpretations of the meaning based on accounts from different villages. It was an unparalleled masterpiece. And now it's all gone. That little goon ambushed me during my morning walk. He snatched all of my belongings, including my entire manuscript. That book was everything to him. It's like they robbed him of his soul when they took it. Look at him. Lost and listless. He's a shell of the man he was. Dear honored guests of our clan, I am but a helpless old student. If only for Toba and Tiago's sake, please help me, I beg of you. See what I mean, Ponche? Now you've run into these two, your luck's about to change, big time. I don't know if he's still there, but come on, I'll take you. Hey! You thieving rat! Give me my things back! What do you want now, you old bum? God, you're a waste of space. Prepare to get shoved butt first into a tree hollow. Oh, what's this? Brought a little bodyguard with you, huh? All right, let's see what you've got. What's this? Eat dirt, suckers! Hey, he's trying to get away! You good? Let's chase him down. The Adeptus arts are most miraculous, but unless one first cultivates the mind before cultivating these arts, all their feats will be like the moon's reflection on water, shattering at the slightest touch.
Where did these Yubkasaurs come from? Get away from me, you monsters! Oh, the baby saurians are blocking his path! Stop, please! By all the warriors, heroes, gods, and kings, I can't run any longer. Please, I don't have your stuff anymore. Have mercy. Oh, yeah? Well, where is it then? I threw it away. You threw it away? The old bum's bag didn't have a single mora in it. Just a tatty old book, worn out pens, and some old rags. All that time lying in wait was for nothing. I was so mad, I just threw all of it away. Is that really the truth? Okay then, where did you throw it away? The same place you found me. Look, I swear on the Pyro Archon it's the truth. May all my worldly possessions be turned to ash by Turnfire if I'm lying. Okay, that's a pretty strong oath. What do we do now? It sounds like he's telling the truth. Right. Let's hope nobody gets to the book before we do. We'll never get it back then. Although the Turnfire is a heroic symbol in Hoytzatlan, it always comes with the more ominous implication of eventual tragedy. This holds true for all bearers of this ancient name in recorded history. Each one of them died of non-natural causes, as if the specter of the Turnfire was always lurking in the background. This appears to suggest the existence of some higher power that is always watching the name-bearer, examining their actions, and eventually demanding payment in return. None can escape this payment, unless, perhaps, they could honestly swear by Turnfire to never make a single mistake in their entire life. Yupanki's Turnfire. What an incredible work on ancient name philology. I can't believe it was just lying there for me to take. Let me see, the author is Panche. Nice. A gentleman and a scholar. Silence, book muncher. The great Kahula will suffer your droning voice no longer. Do you truly find no joy at all in perusing such rich historical records? Joy? What joy is there in this pointless drivel? Well, it makes a pretty shocking prediction. Every bearer of the ancient name Malipo eventually meets a grisly end. Maybe that's the price you pay for the name that means price? What? You're saying Kenichi will die a violent death? So I'll finally get to take over his body? When will that glorious day arrive? The great Kahula How demands to know! Wow, you are just irredeemable, aren't you? An agent of chaos down to the core. You make us Abyss Order folks look like saints in comparison. Silence, maggot! To presume that anyone compares your kind with the great Kahula How is sheer vanity. And if that day ever comes, oh, your doom will soon follow. You don't need to lecture me about Doomsday. Here's what I know, based on countless historical texts. All civilizations will be reduced to rubble by the passage of time. From ancient kingdoms, to heavenly thrones, to worlds beyond, there are no exceptions. But from the ruins of every civilization, the dust will rise and never settle, thus transcending the confines of time. That dust is what we call a civilization's spirit. And you, great Kahula How, are one such speck of dust from a bygone age. I've paid dearly for the chance to observe you up close. Now, let me take a good look at you. We'll see whether any memories of that age still remain inside you.
We're so sorry, Mr. Ponche, but we couldn't find your manuscript anywhere. Does that mean all of my hard work was for nothing? You gotta stay positive, Ponche. You might have lost the book, but the brains behind it are still intact. Surely you remember the main points at least? The whole reason I worked so hard to get it finished before the Turnfire Night is because I hoped that maybe it might help us find a way through these trying times. But now... Well, not exactly. But I thought my research might at least be a starting point. Oh, really? So what did you find out in your research? I think the key to all of this lies in the power of miHoYo. Ponche, you know as well as anyone that ancient names don't hold any real power. Symbolic power doesn't count. You're right, but miHoYo may be a special case. Given that it first arose in the era of the first Pyro Archon, it might contain remnants of Xbalanque's power. Yeah, I remember that story. My grandpa told it to me when I was a little kid. Maybe you're the special case. Most kids stop believing in that stuff by your age. I'm not talking about childhood superstitions here. There is evidence. Like what? Like the fact that the Mountain King is still alive. Everyone attributes that to the power of the Abyss. But there's more to it than that. The key factor is that Burkina summoned the power of miHoYo at the cost of his own life. If you don't believe me, then answer me this. How many other creatures can you think of who lived longer, not shorter, after being contaminated by the Abyss? Traveler, different situation but similar idea. Doesn't this remind you of the hilly... So, I came to the conclusion that miHoYo must refer to some mysterious ritual involving a tit-for-tat exchange. It began with the first Pyro Archon, fell with the Grand Alliance, then was buried in the Night Kingdom. And now, it awaits the call of its new bearer. Hey. Sorry to interrupt, Ponche, but you seem to be getting a little overexcited. I'm sorry. I was originally planning on presenting my findings to Kinich. I'd hoped he would be attending the upcoming ceremony. Sounds to me like you dreamed up one fanciful theory to support another. Kinich, what are you doing here? I more or less finished what I was doing, so I came to have a quick catch-up. Now a good time? Kinich! I'm onto something. I haven't worked out all the details, but you have to attend the Turnfire Night. So Mr. Ponche here has done a lot of research on the history of the Turnfire, and thinks he might have found a way for you to solve the problem. I'll be there, Ponche. Let's go. Here will do.
Yeah, I'd like your help giving it a trial run tomorrow. If that works, we have our plan come Turnfire Night. Sounds like you're not considering Ponche's idea. You heard him. He hasn't worked out the details yet. We need a more practical solution with concrete steps to follow. Yet? Are you saying you think he might actually be onto something? I think it's possible, based on something I know about the war 500 years ago. Burkina didn't fall to the abyss. He was killed by the Mountain King in an episode of madness. In his final moments, Burkina made the fateful decision not to fight back, and instead pass his blood and power onto the Mountain King. Maybe he thought the Mountain King was stronger than him, and more valuable to the tribe. Or maybe it was just out of loyalty to his friend. Either way, I can believe the Turnfire was involved. Whether you think his sacrifice triggered it, or his fate was sealed from the moment he took the Malipo name, it makes sense to me. How can you drop these truth bombs with such a straight face? This is what I've gleaned from my many interactions with the Mountain King. His mind is so disordered, it took some time to piece it all together. The story Elder Trinidad told you was the more palatable version of events. The truth is even darker. The Mountain King's mind isn't just disordered. He is suffering and feels great shame. I believe he wants to be put out of his misery. What? Then what should we do? Should we grant him his wish? Of course not. We should help him move to a new home. It's the only practical solution. The Mountain King is a hero to my tribe, an object of worship even. Ending his life would be like desecrating a statue. Still, he's been the cause of multiple disasters, and we can't afford to have any more. Ugh. Practical solutions hurt Paimon's brain. Can we follow our hearts next time? Then let's break for the day. I've already found a suitable venue for tomorrow. You're here. Very punctual. Oh, so the gruesome twosome come crawling back. Here to make amends after the gross irreverence you displayed last time? Very well. The almighty Dragon Lord Kahula shall grant you the audience that you seek. Now pucker up and kiss our feet. Kenichi, didn't you say you found him a teacher? He's just as out of control as ever! Hey! No one gets to discipline the almighty Dragon Lord Kahula. No one! Maybe because I've never had a gentle-natured companion like Paimon to compare against. Is that a compliment? Yeah, I see what I'm missing out on now, and it's a lot. Kenichi! We could drown this measly flying ant in one droplet of spit! How dare you compare her to the almighty Dragon Lord Kahula? Oh, just wait till I possess your dead body! I will commit heinous atrocities, tear down your legacy, destroy your reputation, wreak havoc on your...
Traveler, Paimon, let's get down to business. Once we've opened the beastly rift, you're welcome to toss a how in there for a couple days. With pleasure. You don't need to ask twice. Check it out. I got my hands on this device in a trade. It's meant as bait, but it'll also stabilize the abyssal energy. The Rift Hounds will tear through space to get this. Once they're here, we take them out and claim the rift for ourselves. You'll find out soon enough. First, let's try this out. Here they come. They'll tear you to pieces given half the chance, so be careful. Converge. Odds revealed. Locked on. Uh-oh. Are there even bigger ones on the way? You see, Kinich? I'm a man of my word. In fact, I'd say I under-promised and over-delivered. Nifty little gizmo, isn't it? I take it this is your true form. Now that our deal is complete, it's time to start the next phase of our relationship. I made a promise to the great Kahula How, and now I'm here to seize your body for his use. Cliché, I know. The hero's trusted partner sells him out to the abyss in a shocking act of betrayal. เฮ้ยโอ้โห You นุ่ม bad เขา guys เก็บเป็นเกมไวตลอด drawn out death sequence. Angel? โอ้ดีครับ เล่นเกมไวตลอด What are you two doing here? แต่มาถ่ายทอด Oh, Mr. Kinich, เล่นไวนอนไวน้อง we agreed on. ดีมาสายนักตัวนี้ Traveler, มาสายก็นอนดึกน้อง I know you're looking Yeah. for intel on the Abyss Order, so I เหตุ thought ผล you มันก็ might มี be อยู่แค่นั้นแหละ interested. น้อง But it looks like you've already met. เราจะไปแก้ตัวทำไมมันเสียเวลาก็มันเรื่องจริง ก็มันคือเรื่องจริง Don't be ridiculous. Trái đi, trái đi. You've been leaving to me now. เราเวลาอยู่จำกัดต้องรีบแล้ว ได้เลย เดี๋ยวรอให้มันจบอย่างนี้ก่อนทำไมบอลต้องมาตอนที่พี่ติดในเรื่องตลอดเลยวะ พี่เล่นแต่ในเรื่องไงล่ะ เฮ้ย ใช่เหรอ ก็ใช่แหละ ผมมาทุกครั้งผมไม่เห็นติดในเรื่องสักรอบอะ เออ ไม่เล่นในเรื่องเมื่อไหร่มันจะยุบบอล เมื่อผมก็เสียสำราญแล้ว โอ้ What does it matter? A name is a superficial label. It's what's deep down inside that counts. And I've shown you ผมนี่ก็เสียสำราญพอแล้วแค่นี้ก็เกษียณแค่นี้ก็จะเยอะไม่ไหวแล้ว That would explain a lot. Cầm Why một cái else thứ would này. you show up here and start acting like a wise guy? You looking for a fight? I do rather like you, as I said before. But my one quibble is that you really don't know your own strength. Of course. You're the one บอลเคลียร์อะไรเคลียร์ของเราก่อนเลย แล้วก็ let me see let me see King too. Haven't I told you before? I'm not part of the inner circle who do our highness's bidding. My interests are far more low stakes. โอ้ยอ๋อไอในเรื่องละครโอ้ยนี่ก็ยาวอยู่นะบอล ยาวอยู่นะคืนนี้แต่ว่าไม่นานมาก15 นาทีก็น่าจบ 10 นาทีเดี๋ยวมา
มันน่าจะจบผมไม่คุยนะหรอกผมก็มากดคุยไป Not ก่อน connected to the recent events. Just happens to be in the area. So, I struck a deal with him. He helps me summon a rift. I allow him to do some historical research. But that's all over. And now Kinich wants to hand me over to you. While I was hoping this would be an opportune moment to whisk away his body. อันนี้ใช่ไหมนี่แหละแค่มาคุยเปิดคุยเลยแค่นี้แหละพอละ But now I've run into you. It's just my luck. Or maybe I've incited the wrath of the Turnfire. This is the price I have to pay. ได้อีกรอบนึง What did I do wrong? ได้แล้ว Wait, does that count? Think. How? You are the worst of the worst! Colluding with the Abyss Order against Kinich? How could you betray your partner? There is no betrayal. The almighty Dragon Lord Kahula is a partner to no one. Don't worry. I told him to act as bait. Yes, and you should have picked up bigger fish. The Abyss Order? Ha! What a joke. Not even a match for our lowly servant. I put up with this toad's croaking for days, and it was all for nothing. It looks like your disciplinary measures have been less than effective, Mr. Enjo. ที่ไหนเนี่ยโอ้โหไกลจริงเว้ยบอลรู้จักนิมิตใหม่ไหมรู้จักไหม ไม่รู้จักจ้า ไม่รู้จักรู้จักคลองสามวาไหม ไม่รู้จักจ้า Dispose of him. He is of no further use to us. Traveler? มันมีสิ่งใดอยู่ในนั้นหรอ นั่นแหละเพราะพี่ก็มันเป็นสอนอหนึ่งในกรุงเทพแต่พี่ไม่คุ้นโซนนี้เลยไกลเทพ ไม่ค่อยได้ไปมันไม่ได้โด่งดังเลยก็เลยไม่รู้ ไกลอยู่โซนเหมือนจะเหมือนพี่เปิดแมปมันจะอยู่นี่เลยอ่ะพี่ก็รู้ตรงนี้เขตมีนบุรีแล้วขึ้นไปอีกอ่ะไอ้เหี้ยมันใกล้ๆโซนซาฟารีเวิลด์อ่ะโอ้ยไกลเห็น Darn! He got away again! Couldn't you have stopped him? It's alright. He's not worth our time and energy. Besides, it seems like he's in debt to a lot of people. I'm sure they'll keep him busy. If you say so. Still, Paimon's kind of surprised that you actually struck a deal with someone from the Abyss Order. To borrow that guy's words, names are superficial labels. Whether you call it the Abyss Order or anything else, it's a broad generalization at best. Think of it like apples that have fallen from a tree. If you tasted each one, you'd find that they're all at different stages of ripening. Even the unripe fruit blown off its branch before it's fully grown can still be brewed into a fine wine. Everything has its use. Huh. Well, in that specific sense, maybe Enjo's not such a bad apple. Not rotten to the core, at least. Of course! Only the almighty Dragon Lord Kahula ก่อนตีนะใช้ได้เลยนะ Evil beyond redemption. Ugh. So what exactly are you anyway? Definitely ผม the เคยเข้ามาเดิน evilest ดู little นี่ thing ชื่อแปลก Paimon's อีก ever มัน made. Don't worry. He แก๊ง can't เลือด hurt บู anyone. เก่าๆที่มันที่สุดอุ้ยไม่เจอนี่ไง คุยยาวๆซีรีส์นี้เดี๋ยววันนี้จะพาไปตีอีกตัวบอลที่ไปเจอตัวใหม่ Terrible cost attacks. Is that true? Such as a howl watching me like a ravenous vulture. Vulture! Vulture! คาเบโดผมแรงขึ้นเยอะแต่ลงอาบิไม่ได้ Dragon Supreme! Sovereign ruler of the อยากได้ซีสองว่ะคาเบโดอีก Let's pick this up another time. It's getting kinda late. You should go เรียก back อา and บิโด get some เลย rest. Big day ahead. รอบหน้า Tomorrow's Turnfire night. อะไรนะอาเบโด Time to Yeah, build Abido the love sacred that. flame and burn away the filth for a legendary 500-year-old warrior. ผมใช้ช็อกโคตรมัน Hearing you lay it out like that is making Paimon a little nervous. มันต้องสลับออกอาเบโดมาเล่นในสนามไม่ได้นะเพราะเปิร์กของตัวอาร์ติแฟกต์ Solve this problem once and for all.
ต้องสับออกไหม I can't hurt ไอ้ to นี่ say รถ this one more งง time. มาก Good luck to us both. มันต้องทำดาเมจทีแล้วก็เปลี่ยนออกเนี่ยสแต็กหนึ่งมานี่สแต็กสองสแต็กสามสแต็กสี่ละไอ้เหี้ยโดดไม่ได้ See you tomorrow. The whole world shares the bounty of the skies, the rain and clouds that grace the earth beneath. The moon was never meant to be a foreign realm. Oh, c'est là. Đúng rồi, hóa nó bỏ những crab. ไปจัดการดอกไม้ ได้จ้า ได้เสมอครับสุดหล่อ ดอกไม้ ได้เสมอสุดหล่อตลอดไปไหนคนอะไรหล่อวัวตายไฟล้ม Add Astra. นี่บอลตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่งเปิดมาใหม่เลย อ๋อคุณยายเหรอ คุณยายเอ้ยรู้ได้ไงรู้ได้ว่าคุณยาย
ก็พี่บอกตัวนี้ก็พี่ชี้อยู่นะ รู้ได้ไงว่าคุณยายเขาอาจจะเป็นคุณลุงก็ได้นะแค่ผมขาว Ad Astra. พี่ก็เลยคุณยายด้วย Thank you for completing today's โอ้ย commission. เฮียดอกไม้เยอะเหมือนกัน Here นะ is เนี่ย your reward. เดี๋ยวไปตีก่อนดีกว่าอันนี้น่าจะเพียงพอแล้ว Mathematics is the foundation of all things. If you're interested, I can teach you some arithmetic. First, hold out both your hands. We'll start with the 10 fingers. แล้วค่อยไปดูว่าโผล่หน้าเล่นกันเล่นเป็นมาช่วยพี่ก่อนนะอาจารย์นี่คือทำอะไรนี่พอดีงานเข้าไปโอเคเข้ามา sorry ไม่ก็เอาให้เรียบร้อยก่อน ได้เสร็จแล้วผมพิมพ์แล้วผมพิมพ์คุยกับมาพอดี sorry ครับ sorry กำลัง ไฟกำลังลุกโหมเลย ของผมพี่วิทย์ทักมาแล้วบอย เฮ้ยน้องบอลจะพาที่ไปเลี้ยงข้าวใช่ไหมมีงานแล้ว มีงานแล้วยังไม่มีตังค์เลยโอ้ยเดี๋ยวก็มีโน่นเองได้ทีเยอะกว่าพี่นี่นะตากแดดตากลมคิดสมองจะบวมได้มีกี่ตังค์ของน้องนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมไม่ได้ดีนิ้วนะแต่ผมไม่ให้ไอ้ทำแต่ผมไม่ได้ดีนิ้วพูดอย่างนี้เดี๋ยวบอลด่าอยู่ดีแต่น้องนั่งในห้องแอร์น้องผมนั่งที่บ้านนะอย่าลืมผมนี่ต้องกระโจนไปทุกที่นะน้องกว่าได้ตังค์สักบาทเนี่ยงานเรามันต่างกันเยอะเลยน้องแต่ไม่รู้ว่าแต่มันสนุกดีอ่ะพี่ชอบนะบอกแล้วออกรถแล้วบอลจะนั่งรถไปกับพี่ไหมไม่นั่งก็ออกทำควยเลยให้แม่พี่นั่งก็พอเอาเป็นว่าฉันรู้เหตุผลแล้วกันว่าเรื่องรถนี่มันมีเหตุผลของมันอยู่เรื่องฉันไม่ขอพูดแล้วกันในคำตอบนี้ว่าไอ้คำตอบของแม่นั่งเนี่ยแม่พี่นั่งไม่ใช่ทุกคนที่ชอบนั่งรถบอลเอาอย่างเงี้ยเราแค่นี้พอวันหลังพี่ก็บอกว่าเอาบ้านติดล้อไปเลยบางข้อผมคิดว่าผมไม่ควรตอบไปเลยลึกว่าคำตอบสั้นๆที่ตอบตรงนี้แล้วสบายใจคือไม่ใช่ทุกคนชอบนั่งรถบอลไม่ผมบอกแล้วให้เอาบ้านติดล้อหรือบอกโพซิชั่นในที่มันกดผิดตัวดูที่โอ้มันไม่เป็นตัวมันมี2 ตัวเลยเบาหยองเลยโอ้ตัวแตกแล้วไม่เกิดใหม่ได้เกิดขึ้นฟื้นเฉยมี2 ตัวมันมี2 ตัว
แล้วนะเรียบร้อย โอเค เกียร์สิ่งที่ดีกว่า เดี๋ยวไม่นานขนาดนั้นลุงเปิดปั๊บจุดต่อไปตรงไหนหาก่อน next one is อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอยู่ตรงไหนน้องบ้านเก็บอะไรขโมยเลยเว้ยข้างหน้าจ้ะหมูโทษ ตัวนี้ชอบเลยของข้าจะเป็นนี้ต้องแบบหนองคายแล้วก็ของข้าดูเหลืออีก112งั้นไปลงดันก่อน F1 มีให้ลงบ้างครับอยากลงแฟกว่ะอยากได้แฟกของน้องชื่ออะไรก็ลืมชื่อตลอดเลยชื่อเกมจำยากจังวะหลินเน่จะจำได้กี่โมงเลยจำยากเกินผมไม่ได้จำไปนานแล้วจริงจำตัวละครเนี่ยจำไม่ได้เสร็จแล้วบอก เสร็จแล้วไม่ให้ปล้นหรอฮ่าหมูคนต่อ Melusines are ไปงี้ก็ได้ beautiful. อันนี้ดันอะไรดันแฟกของ Be sure to be friendly. น้องโคลัมครับ Cause them no harm. คนลาบิน่าเหรอได้กดได้ก็จับไม่ได้ไม่ถูกนะก็ได้ไม่หมดถลุงเกาะมันก็พอปักหายเลยอุ้ย40 วินาทีว่ะถ้าบอลตัวบอลมาจะโดนตัวพี่มันเบาอุ้ยคิดาเมจHPแต่มันจะมีแล้วชิ้นนี้มันดอกไม้ไก่หมุนวิ่งเลย เ
โอเคปุ๊บต่อ กดผิดกดผิดผิดตัวน้องวันจะปิดจบงานน้องวันในมือได้ช่วงไหนที่อยากดูกันอันนะงานน้องวันอ่ะมันจะปิดจบช่วงไหนวะไม่รู้แต่โค้ดมันเสร็จแล้วอ่ะมันถ้ามันเพอร์เพจมันไม่มีอะไรก็ไปใช้ได้แล้วอ่ะคือโค้ดมันเสร็จไปแล้วอ่ะวันเนี้ยโค้ดก็คือรันแล้วเหมือนแบบให้เขาตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อใช่แล้วก็สิ่งที่เราต้องไปดูเพิ่มก็คือเราต้องแจ้งพี่ต้นก่อนว่าตัวกองกำลังจะไปแล้วต้องหาตัวใหม่มาแทนก็จะเป็นงานจุนพร้อมต่อถ้ามันต้องเปลี่ยนตัวมาใช้ถ้าเขาบอกแบบ let's get it ไม่ต้องสนใจเราเปลี่ยนได้เลยเพราะเขาเห็นแล้วก็ลุยได้นี่คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยังตามมาปกติคุณยายใช่ไหมใช่แล้วน้องทำนะคุณยายไงวะคุณยายตัวเล่นไม่ใช่มันมีแก๊งแรงกว่าที่ผมใช้อีกนะมีแก๊งที่ผมใช้แบบเป็นประจำอยู่ความแรงระดับกลาง น้องมันพี่ขอ30 วิของพี่แจ็คก่อน The moon's reflection on water, shattering at the slightest touch. โอเคพร้อมป่ะคุณยายอยู่นี่ฮะนี่คุณยายนี่ให้บอลเปิดก่อนเลยน้องพี่ลงมาเนี่ยแค่บอลเคาะมันได้นี่เนาะมันคุยไม่ได้น้องเขาไม่คุยน้องวันนี้เขาไม่คุยกับใครงั้นเนาะยายเขาไม่คุยแล้วไม่คุยครับรุ่นนี้เขาไม่คุยนะครับใครจะคุยก็คุยครับเพราะเรากระทืบอย่างเดียวนะจบไปตรงนี้แล้วยืนนิ่งเหมือน NPC นะตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เว้ยไอ้ที่อันนี้ขอบคุณ YouTube ได้คำตอบนี่คือใครจะไปรู้วะถามจริงใครมันจะไปรู้ไม่กระยานเขาว่าโหลดได้แต่ตัวนี้ดูจะไม่ตึงเท่าของเมื่อวานหรอกยังไม่เห็นสเต็ปเขาเลยโอ้โหแซวทุกตีอะผมยายแม่งหมัดหนักจัดสิบอลไอ้เหี้ย
เนี่ยหมิ่นประมาทยายนะ ไอ้เหี้ยกำลังจะทักเลยก็ไปเท่าไหร่นี่หว่าผมไม่วะเนี่ยต่อยไป3 ทีปักเลือดด้วยกันหมดหลอดอย่างนี้อยู่ไหนหมัดเดียวกับ18,000โอ้ยายว้าบอกยายว้าบอกโอ้โหยายวิ่งเลยเหี้ยโอ้โหนี่มันยายสปีดใช่ป่ะยายมาเมื่อไหร่โอ้โหจะตายยายแรงจัดโดยายอิสลามยายโคตรดุยายตึงจัดเดี๋ยวไปหาอีก2 ตัวแรกมาให้ตีเดี๋ยวไปเปิดก่อนโอเคครับบอลครบแล้วขอบคุณครับผมแล้วนึงขอบคุณนี่ปนเลยไปดีกว่าเอ้าวัดเดี๋ยวไปนี่ออกเกมเหมือนจะดีเพิ่งออกกาโบใช่ไหมกาโบโอเคนายออกแล้วผมสลายไม่ได้นายเพิ่งรีบพอโมนา88นี่เราก็สามารถเปิดแบบแม่มดได้แล้วก็มี3 ตัวแล้วดูลินกูคงไม่เปิดมีโมนาเนี่ยเควสเสริมพลังเดี๋ยวฟาร์มแปะให้คุณหญิงน้ำเขียนThe Adeptus arts are most miraculous, but unless one first cultivates the mind before cultivating these arts, all their feats will be like the moon's reflection on water, shadowing at the slightest touch. บอลเก็บอะไรเหลือเอาผมเรียกว่าหรออะไรนะทีนี้เก็บของอะไรเหลืออะไรที่ขาดอ๋อไอตัวอะไรวะตัวเห็ดไปมุดมาก็เลยตัวดอกไม้มุดไปมุดมาได้ว่ะพี่จะหาซื้อพวงมาลัยไหว้พระที่ไหนบ้างวะร้านขายพวงมาลัยพี่โอเคขอโทษถามไม่เคลียร์ถ้าแถวนี้มันมีที่ไหนที่มันหาซื้อได้บ้างไหมนะเพราะพี่ไม่เคยเห็นไงเองคิดว่าชุมชนแถวนี้มีพวงมาลัยไหว้พระหรือวะโห
แค่โดก็ไม่ใช่แล้วป่ะ พี่ต้องใช้สิ่งนี้วันเสาร์จริงๆจริงๆแถวบ้านผมมีอยู่ ซื้อมาให้พี่วันศุกร์ได้ไหม ได้ ขอบคุณครับรบกวนหน่อยเดี๋ยวพี่เอามาแช่ตู้เย็นไว้แล้ววันเสาร์พี่ว่ามีเหตุผลนิดหน่อยเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ได้ซีเรียสซื้อมาเดี๋ยวจัดการให้แถวบ้านผมนี่มีอยู่ประมาณล้าน2 ล้านอ่ะจะไปเอามาอะไรเป็นต้องเป็นแบบไหนอันเล็กอันใหญ่มันมีหลายวาเรียน ผมจะไหว้ ส่งเรฟเฟอเรนซ์ไปก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสมากครับก็แค่จะไหว้ครับแต่ว่าแบบเราเน้นทางใจมากกว่ามันขอให้มันมีประกอบหน่อยเอาที่สวยครับราคากลางๆไม่เป็นไรไม่ติดราคาอะไรก็บอกมามันมีแบบตามแบบจะเป็นแบบบางทีมันก็เป็นพุ่มดาวเรืองทั้งพุ่มเลยหรือจะเป็นแบบไม่เกิน100จ่ายหมดครับซื้อมาขอแค่1มันไม่ได้แพงถึง100อยู่แล้วพี่รู้หมายถึงว่าซื้อมาเถอะวาเรียนรูปแบบมันเยอะไม่ได้ซีเรียสย้ำคำเดิมไม่ได้ซีเรียสคือว่าเจ้าที่อันไหนก็ได้สุดใส่แรนดอมมาแต่ว่าถือว่าใส่ใจในเรื่องความสวยงามแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไล่ฟังมันมีเหตุผลอะไรอยู่แต่รู้สึกได้ว่าต้องเอาเรื่องเอาชัยอย่างหนึ่งว่ะเด็กเจนซีเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ไหมไม่ค่อยเชื่อยังไม่ได้กดกาชาเลยก็ยังไม่ใช่รอบรอไปเกินไม่มีให้กดประเด็นไอ้น้องเห็ดที่เลยไม่เคยตีหรอวะไม่ใช่มันคือมันบอลดูจอพี่แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ตัวนี้เดี๋ยวไปตีกันไม่ใช่วันนี้ก็ว่าอยู่วันนั้นก็ตีเห็ดไปแล้วนะไม่ใช่เห็ดนี้คนละเห็ดกันมันมี2 เห็ดมี2 เห็ดมีเห็ดสุดท้ายนี่นะตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้ให้เราตีไปแล้วนี่ไงไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่เห็ดนี่มันตะกร้าแค่เหมือนเห็ดเฉยโอเคเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวพี่ไปเปิด2 ตัวหน้าก่อนเดี๋ยวเควสกูยังไม่ถึงนะเดี๋ยวเบลว่าเดี๋ยวมอวิ่งมิเรอร์เดอะเมสอัลติซายังไม่เจอเควสเลยกดเควสยังไงเนี่ยอยากกดเควสไหนจะกดเควสกันเดี๋ยวพี่บอกอีกทีนึงแล้วกันไม่ใช่1แล้วบอลขอ2แม่หมอแท็กมาขอ2ได้ไหมรบกวนได้ไหมครับหนุ่มให้บอกไว้เจ้าพี่อันเดี๋ยวไปซื้อให้มันถูกเตือนอีกทีแล้วกันนะได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เตือนขอบคุณครับขอบคุณมากครับคือหมดแล้วดอกเบี้ยThe Bell of Morning Echo World Quest ปิดลับกันเดี๋ยวเดินเควสนี้ก่อน
ใช่แล้วบอลไม่ทำไอ้เควสนั่นก่อนเหรอไอ้เควสซินิมาติกอะก็ยังเกียจ เดี๋ยวมันหมวยอยู่นะหรือว่าช่างมันคือ เดี๋ยวก็ได้ขี้เกียจเดี๋ยวค่อยทำสัก4 วัน เล็ก4 วันเหรอแล้วค่อยถลุงทำทีเดียวสุดท้ายบนแค่เป็นแทบตายเอ้ยผมไม่สามารถซื้อไอ้นี้ได้เว้ยเนี่ยอีกเบ็ดไอ้จะซื้อไม่ได้มี5มัน8-9อ่ะมันเสียดายหลักสูตรของผมในการหาเพชรดีคือทำอย่างนี้นะคือทำไงฮะอ๋อไอเอาตัวละครเหรอใช่แล้วหลักสูตรการอัพเป็นฝักหาเป็นฟ้าฟรีเรียบร้อยแล้วมาจะดูไหม10 เม็ดอันนี้10 เม็ดดูดิแล้วไม่มีตัวอะไรให้ลุ้นบ้างอะตู้ฟ้าโอ้โหก็เนี่ยแผงเนี่ยมีอะไรเห็นดูเดี๋ยวมีแผงเนี่ยก็ตัดชีเข้าไปก่อนเคยชิงมียังมีเลยมีC1ด้วยอุ้ยอันนี้อวดเหรอหรืออะไรไม่ได้ถามว่ามียังไม่ได้ถามว่ามีซีอะไรอันนี้อวดอะไรมีC1ด้วยประเด็นได้มา2 ตัวจริงๆในเซตเนี้ยถ้าจะให้ออกนะมิสกินี่ยังไม่มีเดยายังไม่มีนี่มีแล้ว2 ตัวนี้ยังไม่มีตัวไหนมิสกิกับเดยาอ๋อไม่อยู่ข้างหน้าแต่ว่ามีเหรอในตู้มีตัวนี้ไงไม่รู้พี่รู้จักหรือเปล่านึกไม่ออกขอเห็นหน้าหน่อยนี่มิสกิโอกาสรู้จักนี่มีจำกัดมากตัวละครมันเยอะเหลือเกินมิสกิน้องเป็นฮิลเลอร์ท่านหลบน่ารักเป็นฮิลเลอร์ท่านหลบส่วนเดยาลอยได้เหรอจริงใช่น้องลอยได้น้องเป็นพูดแล้วก็เดยาคือตัวนี้ภาพไฟนี่มันตัวเมืองนัดลานมันเหมือนเห็นเควสเลยอันนี้ตัวซูเมรุพี่อันละฮะอันนี้ซูเมรุเห็นเควสอยู่แต่ไม่ซูเมรุหรอกใช่แล้วเดี๋ยวตู้หน้าหลังจากตู้หน้าจะเป็นโลเห็นมันจะเข้ามาจะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เพราะนั้นลุยเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่อยากได้ก็คือสิ่งนี้จัดไปสกายวาร์ดฮาร์ปหรือเอมอสก็ได้2 อย่างเนี้ยขอธนูสักอันนึงเนี่ยบูเก็บสโตนก็ได้อยากได้ขอให้ได้โดนคิดว่าจะมาไหมภายใน10 โลมันเพิ่งออกไปเองผมคิดว่าไม่อันนี้ไม่ได้แช่งแต่มันเร็วไปอะบอลเพิ่งได้ไปนี่เอา4 ดาวสักตัวมาไหมเอามาชื่นใจก่อนโอ้ย4 ดาวมันได้อยู่แล้วขอเช็คก่อนว่า4 ดาวควรเอาอะไรดีแต่4 ดาวมันก็ไม่มีอาวุธที่แบบอยากได้อาวุธที่อยากได้มันอยู่นะตู้โอ้นี่จริงไม่น่าอยากได้ของพี่เลยโอ้นี่ใช้เม็ดฟ้าโอ้นี่ใช้เป็นลุงด้วยโอ้เอมิลี่นี่ก็น่าสนใจแก๊งพวกนี้น่าสนใจมากเลยนะ
เอเมอรี่ก็น่าสนใจ เอาอาวุธ5 ดาว โคเล่ก็น่าสนใจไอต่อตัวนี้น่าสนใจมาก3 ตัวไอเนี้ยดาเมจหินโคตรแรงเลยเติบโต นาเวีย โคตรแรง ตัวอะไรไม่รู้จักเลยนาเวีย โอ้ที่พี่เอาล่มมันไปยิงปืนอ่ะโคตรแรงจะบอกให้ส่วนพอลีนก็เป็นสายฟ้าก็เก่งเหมือนกันปิ้วที่พูดมานี่บอลมีไหม ไม่มีแก๊งคนนี้ไม่มีเลยมีแค่ตัวเดียวตัวนี้มันไม่ค่อยได้เล่นอ่ะพร้อมนะแป๊บ10 โลเตรียมกลับไปนะนับ 3 1 2 เริ่ม 2 1ด้วย โอ้ไม่ออกเศร้า หมายมันเร็วไปผมบอกแล้ว เมื่อ เป็น ก่อน เด็ดหรือเปล่าสบู่หรือเปล่า สบู่มีเต็มเลย ดูดิว่าสีม่วงจะไม่ใช่หรออุ้ยสายุเหรอสายุมีกี่ตัวแล้วจะล้นน่ะ A gift from the heavens. I shall. สายุนี่ล้นแล้วสายุล้นอีกแล้วสายุจ้าสายุล้นไปแล้วชิโนบุมาหน่อยก็ไม่ได้นะฟูรินะก็น่ามานะอีก2 ทีจะได้ปั้นมาสายุก็ล้นแล้วหรอได้ปั้นดูซันทำไมบอลตัวเยอะจังรักหมดเลยมาดูตัวพี่สิไม่มีเลย ถ้าพี่เล่นจะ60พี่จะมีตัวไหมไอ้เหี้ยทำไมมันดูตัวแล้วบ้างเยอะแยะหมดวะแน่นอนเรียบร้อยพอละแล้วเก็บเล่นละแล้วงานเสร็จแล้วใช่ป่ะยังเดี๋ยวนั่งจะปั้นต่อเดี๋ยวไปนั่งปั้นงานต่อนั่นแหละอันนี้ขี้เกียจอันนี้มันโอ้คาดไม่ได้โอ้ยยังไม่ตี 1เลยนั่งเป็นเพื่อนก่อนแต่ว่าอยู่ในเกมได้ไม่เป็นไรนั่งเป็นเพื่อนก่อนไม่คาดได้ไอ้แล้วผมจะไปนอนแล้วอุ้ยเนี่ยบอกปั้นงานฮะเนี่ยบอกปั้นงานหนีไปนอนเฉยแต่ก็ไปนอนก็ดีนะพักผ่อนคนเราจะไปทำอะไรตลอดเวลาก่อนจริงพรุ่งนี้ก็ทำอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เทปคอร์สเป็นหลักแล้วถ้าอย่างนั้นถ้าที่ฟังมาเนี่ยดูไม่พรุ่งนี้ก็ไปพรุ่งนี้อาจจะต้องรออยู่ซัพพอร์ตแหละมั้งแต่ก็คงไม่หรอกน่าจะจัดการกันได้บอกว่าอยู่ชิวลำพังเขาก็ไล่ผมไปทำงานตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเพราะฉะนั้นอย่าไปซีรีส์ก็พี่ได้ถามงานบอลจะเสร็จเมื่อไหร่โค้ชเสร็จแล้วมันจะขึ้นไม่ต้องรีบยาวๆงานผมมันหลักเป็นเดือนเนี่ยจับจนรั่วถ้าพี่เหงาเดี๋ยวผมส่งไปริมมาหาพี่แป๊บเอาหายเฉยไม่หายฟังอยู่แต่ไม่รู้ว่าต้องตอบอะไรคำถามเมื่อกี้นี้ก็เลยไม่ตอบส่งไปริมผมส่งไปริมมานั่นเห็นไหมแล้วก็บอกว่าเวลาให้คน acknowledge เนี่ยเราก็ไม่ acknowledge ชาวบ้านเนี่ยจะให้ตอบอะไรไอ้เหี้ยนี่พูดแล้วก็ย้อนเลี้ยงตัวเองนะเนี่ยบางทีไอ้นั่นแหละได้เดี๋ยวเจอครับเลยครับเอาไหมได้ครับไปเลยไอ้เฮียพูดกันในรถโหแอคโนเลดเนี่ยใช่เหรอวันนี้ไม่ได้พูดท็อปิกนี้นะวันนี้พูดท็อปิกของการพูดไม่เคลีฟายนะไม่ใช่แอคโนเลดนะแอคโนเลดมันอื่นปะไม่ก็เราพูดถึงแคทไงว่ามีแอคโนเลดกลับมาเวลาพิมพ์ทิ้งเอาไว้นั่นคือแชทเนาะนี่จะถึงเนาะหนักกว่าแชทอีกไอ้เหี้ย
sufficiently prepared. อันนี้หมดแล้ว บอลไม่ต้องคิดมากทุกอย่างที่พี่ทำก็เรียนรู้มาจากบอลนั่นแหละ Shield them. Without further ado. บอลบอกว่าดีพี่ก็เลยทำตามไง ไม่แต่ตัวพี่บอกเองว่าหรอ ก็บอกว่าดีพี่ก็เลยเราทำตามดูมันดีหรือเปล่าแล้วบอกว่ามันดีไหม ดีมันดี ถ้าบอลถามว่าเกมนี้แซวมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแหละ มันดีฝึกเก็บไว้ฝึกเข้าไว้ไม่อยากตอบก็ตอบไม่อยากตอบก็ไม่ตอบก็เข้าใจได้อยู่แต่ก็เอาตัวเองเป็นหลักอย่างที่น้องบอกนี่จำแม่นทุกคำมาเจอถือว่าพัฒนาอย่างนี้ถือว่าพัฒนาตอนนี้บทจะพูดอะไรอ่ะเถอะอันนี้ถือว่าพัฒนาดีมากแล้วเดี๋ยวจะได้ไอบอลจะได้เป็นสเต็ปต่อไปให้ต่อไปจะเป็นหลักสูตรการอยู่คนเดียวหมดแล้วของผมไอ้เหี้ยเหลือเกียร์วะอะไรหมดจ๊ะอันนี้หมดแล้วไอ้หอยตัวดอกไม้หมดโลหมดโวผมใช้เงินแก้ปัญหาแต่แม้ว่ามันเกิดทุกวันนี้ไม่ต้องรีบไม่ค่อยเก็บก่อนไม่มันต้องปั้นไก่มันไม่ได้ใช้แค่อัพไอ้นี่เว้ยมันใช้อัพพรสวรรค์ด้วยโอ้โหคัมภีร์มีเป็นร้อยว่าบอลต้องเอาตัวทุกตัวมาเล่นให้เฟรนชิพเรื่อง10ให้หมดโอ้ยผมมีหลักสูตรเอาปั้นเฟรนชิพให้อยู่นะทำยังไงถึงจะขึ้นไวปกติผมมีหลักสูตรปั้นเฟรนชิพอยู่คือการไปในนี้ไงนะไปหม้อนั่นแหละแล้วก็ตัวละครเนี่ยแล้วก็ตัวละครมันตั้งอยู่ไหนล่ะจริงป่ะหลักสูตรปั้นเฟรนชิพเพิ่งรู้ว่าเราใช่แล้วกดแบ็คแพ็คกดดีเปิดหม้อไงหม้อน้องบอลสอนเปิดหม้อหน่อยผมชอบกดมาทางลัดอ่ะผมกดบอลสอนตีหม้อหน่อยนี่ไงกดวางกดเข้าไปใช่แล้วก็ตัวละครมาวางน้องบอลตีหม้อเก่งเลยแน่นอนแล้ววางตัวไงวะมันกดมุมบนรูปนิ้ววางตัวไม่ใช่ว่าทำตัวให้ดีอ่ะเอาคนละวางตัวโอ้ยไม่รับมุกเลยตามนั้นตามนั้นจะยังไงแล้วมันเรียกตรงไหนต่อมันจะมีหัวข้อคนอยู่นี่เพื่อนร่วมเดินทางคอมเมดี้นั่นแหละพี่เอาวางได้เลยแล้วพี่ก็มากดคุยกับบางทีพี่ก็ต้องเข้าพอร์ตมาบ้างแล้วก็มาคุยมันจะเป็นหม้อโอเคกูจะเอาเวล1วางก่อนเลยกู1เลเซอร์วางเลยแล้วก็แล้วคุยกับทับบี้ด้วยวันนี้กี่คน4อ่ะหรือเป็นของพี่มัน1/1ลองกดดูก่อนผมไม่ชัวร์เหมือนกันแม็กฮะพี่วางเลยพี่วางใครไปแล้วบ้างวางแค่คนเดียวเนี่ยของผมวางได้7 คนเห็นไหมจะวางได้คนเดียวเนี่ยแล้วเวลามันจะมาขึ้นกระทับบี้พี่ต้องกดมุมขวามันก็จะแบบพี่วางได้คนเดียวอะไรนะวางได้คนเดียวพี่โบอะไรพี่ต้องคุยกับทับบี้ก่อนโอ้ยผมลืมไปเลยว่าปกติผมมาแลกของในนี้ด้วยลืมไปเลยเนี่ยผมรู้แล้วผมมาแลกของกับทับบี้พี่ไม่บอกผมว่าทับบี้มีให้แลกของนี้ด้วยทับบี้อะไรใครคือทับบี้วะตัวหน้าเหรอนี่ตัวนี้ชื่อทับบี้เทเลทับบี้จริงๆพี่ต้องปั้นโวให้มันขึ้นนิดนึงเพราะว่าพอโวขึ้นพี่ก็สามารถวางคนได้เยอะขึ้นจริงรู้แล้วต้องทำแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกก็ปล่อยปละละเลยมากผมจะมาแล้วผมทำยังไงให้โวมันขึ้นในทุกวันนี้ผมก็แต่งแค่นี้เอาปลามาวางปลางามผมจับได้แล้วก็นี่แค่นี้นะพัสแลงนี่ไงนั่นอย่าลืมกดไอ้กระจังข้างๆด้วยเนี่ยอย่าลืมกดไอ้ฐานข้างๆด้วยมีไหวเคลมด้วย60ใช่แล้วเนี่ยคอมเมเนียนมันจะเพิ่ม2ถ้าเวล10วางคอมเมเนียนได้ทั้งหมด
ท่าไหร่นะ มีลิมิตอยู่มันมีลิมิตอยู่ นั่นจะมีอะ8สูงสุดได้8ที่เวล9ผมแค่นี้พอละ เดี๋ยววิธีขึ้นเวลมันขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อยี่สิบรับตังค์ก่อน มันมีอยู่มันมีวิธีอยู่แต่ผมจำไม่ได้ ผมไม่ได้ทำนานแล้วผมลืมไอพอร์ตนี่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยพวกเนี้ยก็ทำไม่ขึ้นได้นะพวกทำเฟอร์นิเจอร์ สร้างอะไรดีอ่ะเดี๋ยวอันนี้กัน แล้วผมไปดูนี่ก่อน ดูอะไรโอ๊ยเก็ตงาใช้อะไรเนี่ยไม่เก็ตโอ้โหมันใช้น้ำยาดีกว่าไม่เอา แล้วตีทิ้งเอาไว้ก็ได้พี่เฮ้ยนอแมวทำได้ทีละอันหนุ่มยังล็อกเป็นเทียบอยู่ ดูดิว่านอแมวผมใช้แกงอะไรโอ้โหแกงในตำนานนอแมวดูอีก ซื้อของแล้วอันนี้อะไรเนี่ยเม็ดเนี่ยใช้อะไรพันยังไงทำไม่ได้เนี่ย ไม่รู้จ้า เอ้ยทำไมไม่รู้ consumable ได้เนี่ยบอลมาดูหน่อย ดูอยู่ก็ไม่รู้จะทำอะไร เอารอซื้อมาก่อน มันเป็นไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ลองกดดูเป็นไว้วางของเป็นเฟอร์นิเจอร์นี่มัน consumable เหรอมันกินได้อะไม่ใช่อะซื้อไม่หมดเลยไม่รู้อะไรซื้อมาพัน แล้วเรากดวางกันดูไม่ชัวร์ โอ้ยมีเมล็ดปลูกของได้ด้วย ปลูกได้ปลูกปลูกอะไรกันขาดอะไรวะ แล้วตัวละครบางตัวก็ใช้ยาพวกนี้แหละ ขาดอะไรวะจะปลูกของมันจะขาดอะไร จัดนับหนึ่งแล้ว ซื้อมาลองปลูกสักอันแล้วกันนี่แล้วกัน5 ถุง If you ever have any questions about the realm within, you may ask me. หรือว่าโวมันขึ้นจากการตั้งของวะตั้งของโวขึ้นจากการตั้งของด้วยน้ำมัน โวขึ้นในการตั้งของ แรงอะ จำไม่รู้ว่าลองตั้งดูผมจำไม่ได้เลย จัดไปนี่อะไร1 4ได้มาเป็น6กดปุ๊บอันติมา หมุนไงอ่ะต้องตั้งก่อนเหรอเอาโรเทตเนี่ยหมุนได้แค่เนี้ยตั้งไปปักต้นไม้ในร้านก็ได้เหรออุ๊ยอันนี้อะไรมีตู้อะไรด้วยเดี๋ยวพี่จะแต่งบ้านแบบ mix and match บอลเอาเลย mix and match ก็คืออะไรเยอะตั้งไปด้วย ลองไปดูก่อนก็ได้นะเพราะว่าผมไม่ชัวร์ หมายถึง reference ในการวางของอะไร ไม่ใช่หมายถึงว่าอะไรที่ทำให้มันเวลขึ้นเลเวลมันขึ้นอ่ะ ตั้งไปก่อนอุ๊ยโอ้โหมีของสวยงามตั้งหลายอย่างทำไมมันหมุนได้แค่นี้วะตลกที่ผ่านเลยได้แค่นี้หรอน่าจะหมุนได้อิสระกว่านี้เข้าจังของเพียบเลยมาพูดตั้งตรงมาพูด2 ตัวตั้งข้าง
ไปก่อนตัวโอ้โหเมนเบลดิ้ง750โอ้อันนี้ก็ขยับได้น้องบอลโอ้โหโอ้ย้ายอาคารได้ด้วย ใช่ใช่มันย้ายเกาะได้ทำไมมันไม่ใช่เกาะเดียวนะพี่ไม่รู้ จริงอ่ะ เออ โอ้ไม่บอกอ๋อมันยังเปิดไม่ได้ป่ะมันปลดล็อกป่ะ ใช่นั่นมันไปได้นั่นแหละเกาะนั่นแหละเกาะที่พี่ข้ามสะพานไปก็ไปได้นะ จริงเหรอมันไม่ใช่ปลดล็อกก่อนเหรอรู้ว่าต้องปลดล็อกก่อน มันต้องปลดล็อกแหละแต่ว่าถ้ามันกดไปแม่นแรงมันต้องปลดล็อกก่อนดิ เซฟเชนใช่เซฟเชนแล้วหาดูไม่เป็นรู้ Maybe you're not. Touch rank as you create more furniture for the first time teleport touch increase accumulate touch to increase your touch rank increase touch rank will unlock feature เก็บถ่ายเมาส์If ดู you หา ever ชื่อที่บาย have ง่ายๆ anything. อยู่ไม่เข้าใจใครเข้าใจก็เข้าใจไปดูแล้วไม่เข้าใจเอ้ยไม่มีซีสำหรับปลูกได้ยังไงเพิ่งซื้อมาไม่ใช่เหรอเลพิวค่าทับบี้สวิตเลียมเลเยอร์ Oh, wow. Where did that come from? ที่เอเฟอร์นิเจอร์ลิงลอนเลียมดีพอตโอ้ยทัดเลเวลต้อง8บอลอย่าแลกของได้โอ้ยาวไกลเลยฉันทำอะไรไม่ได้ออกแล้วงอนเดี๋ยวให้กลับมาทำได้น้อยมากผิดเลย Let's go find some treasure. ไม่ได้เล่น TCG นานแล้วอะบอล จริงผมไม่ได้นานเลย พี่ก็ไม่ได้เล่นสักพักแล้วตั้งแต่มาโหมขึ้นเวอร์เวิร์นทำไมมันมีเสาหมุดตรงนั้นแรกมันคืออะไรลองสิอุ้ยตกไหมตก Couldn't break เออ the curse. ตกไปเลย ชนะแล้ว โอเคชนะเฉยเก่งเกินจบเจอก็ชิงต้องตีก่อน เพราะว่า ทำไมจ๊ะ เมตาน้องมันจะเป็นเมตาเก่า เดินข้ามเกาะไม่ได้บอลแดงแป๊ดเลย เดี๋ยวมันก็ค่อยโพสต์ บอกให้มาเดี๋ยวให้มารีบเกิน มาแล้วไอโน่ กลับไปหนองคายก่อนกลับไปทำเควสต่อตัวขึ้นมาก่อนตุยเย่มาละพอน้องบอลนอนง่ายฉาจังพี่เจอมีวิธีทำให้นอนหลับง่ายๆโดยมีท่าไวรัลท่าอะไรก็ไม่รู้ส่งไปแล้ว ท่าทำให้ช่วยนอนได้ง่ายขึ้น น่าแล้ววะ ทำท่านี้ก่อนนอนแล้วหลับสบายขึ้น แล้วพี่เคยทำยัง ไม่เคยเดี๋ยวลองทำคืนนี้ ลองดู
โอเคน้องบอลขอบคุณครับไปแยกย้ายกันไปนอนก็ได้พรุ่งนี้เวลาเดิมใช่ไหม ควรนอนไว้ครับทุกคน เย้พรุ่งนี้เวลาเดิมใช่ไหม เวลาเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม อุ้ยแต่ไม่เหมือนเดิมเพราะวันนี้บอลท้องเสียบอลไปสาย ขนาดผมไปสายมีคนสายก็ผมอย่างนี้ อุ้ย เป็นเล่น อุ้ยเดี๋ยวไปเร็วแล้วบอลจะตกใจนะ พี่ก็เลยไปเวลาปกติเรา อยากตกใจจังเว้ย ถ้าพี่ไปไม่ทันหยิบชามาเพื่อนหน่อยดี อะไรนะ หยิบชามาเพื่อนหน่อย หยิบชามาเผื่อ จ้า ได้จะได้ไม่ต้องเดินไปหรือแม้ก็บอลก็เดินไปกับพี่อีกรอบไปละ โอเคจะไปได้แล้วนึงขอบคุณครับสวัสดีครับ